Deje de roncar. Tratamiento odontológico con dispositivos de avance mandibular para ronquidos y apneas del sueño. Primera consulta sin cargo llamando al teléfono 4775-3920 o por WhatsApp al 011 4474 6668. Doctora Florencia Poletti, especialista en medicina dental del sueño. Muchísimas gracias, seguimos aquí en vivo en Radio Salud para todo Buenos Aires. Muchísimas gracias, como siempre digo, por todos los mensajes y profesionales que nos están escuchando en clínicas, sanatorios, más allá del público, en la cocina, en el auto, en los lindos lugares donde llega la radio, ¿no? Bueno, es momento de saludar oficialmente en este momento a la doctora Florencia Poletti, quien es odontóloga, ortodoncista, especialista en medicina dental del sueño, es miembro de la Sociedad Iberoamericana de Medicina Oral del Sueño, miembro de la Sociedad Española de Medicina Oral del Sueño, titular de Ronco Apnea Argentina. Doctora, qué placer saludarla. ¿Cómo le va? Buen día. Hola, buen día. ¿Cómo están? ¿Cómo anda? Bien, muy bien. Con esa sonrisa. A mí se me rompió la cámara, lamentablemente, justo anoche. Usted sabe, la sonrisa, bueno, es odontóloga. Si ella no tiene una sonrisa tan bonita, ¿quién la va a tener, no? Bien. Bueno, doctora, un placer escucharla y vamos a seguir concientizando a la gente acerca de la problemática de dormir mal, del mal descanso, de tener alteraciones en el sueño a causa del ronquido, de la apnea del sueño y de la tecnología que hoy nos brindan como para solucionar o mejorar, usted me corregirá, este tipo de patologías, ¿se puede llamar? Claro, sí, son patologías. La apnea del sueño es uno de los trastornos respiratorios del sueño más común. Y generalmente el ronquido es como la punta de un iceberg. Uh-huh. El ronquido es lo que hace visible a la patología o Sí, audible. claro. Muchas veces, bueno, siempre digo lo mismo, el roncador que duerme solo no tiene problema. El problema del ronquido es el problema social, el problema para quien duerme con la persona que ronca. Eso generalmente es lo que lleva a la persona a consultar a un profesional. Y Uh-huh. ahí es muchas veces se descubre que detrás de ese ronquido molesto, que por eso llevó a la persona a consultar, se esconde una patología tan grave como la apnea del sueño. Claro. La apnea del sueño es muy subdiagnosticada, o sea, Claro, trae claro. consecuencias a nivel cardíaco, o sea, a nivel, también puede traer una diabetes tipo 2 y generalmente no se piensa en una apnea de sueño. Uh-huh. Totalmente. Se piensa en otras cosas primero y a veces si no es un especialista directo en sueño, no se piensa que puede tener un trastorno respiratorio del sueño. Bueno, por eso siempre hay que buscar al especialista. Usted recién hacía mención a que si una persona duerme sola, vive sola, lo que fuere, y está todo el día cansada, bostezando todo el día, ella misma se tiene que dar cuenta de esa sintomatología como para saber qué es lo que está pasando, porque obviamente que puede no enterarse nunca de lo que le pasa a la noche. Hay, hay un montón de cuestionarios sencillos que uno tiene para poder orientarse a ver si el paciente padece o no padece apneas de sueño. Hay 3 preguntas muy sencillas que A uno ver, puede hacerse, o sea, es un cuestionario, se llama el cuestionario de Stop Bang. Entonces, uno primero debe de preguntar, ¿ronca? Ahí puede contestar sí o no. sí. Segunda pregunta es, mientras usted está durmiendo, ¿siente en algún momento que deja de respirar y tiene como un sobresalto? Y si usted no lo siente, quien duerme con usted lo puede percibir, entonces ahí puede contestar sí o no. Y la Bien. tercera pregunta apunta al síntoma más común que tiene la apnea del sueño, que es la somnolencia diurna, que es ese estado de cansancio, eso que la persona se despierta a la mañana y dice dormí 8 horas y estoy como si no hubiera dormido. Uh-huh. Está dormido en circunstancias que una persona común
no se queda dormida, se quedan dormidos manejando. Mm, Eh, claro. entonces, con esas tres sencillas preguntas, uno ya puede orientarse y sospechar de una apnea del sueño. Obviamente, el segundo paso no es quedarse con este simple cuestionario o con otro, sino que es ordenar un estudio de sueño. Claro, El claro. estudio de sueño lo ordena un médico. Hay dos estudios de sueño, uno que es más completo y otro que es más sencillo, pero los dos son útiles. Ujú. Pueden realizarse o en una clínica de sueño donde el paciente se queda a dormir, o le entregan un dispositivo que se lo conecta el paciente y se lo puede llevar a la casa, y debe de ser ordenado, sí, por un médico. Ujú. Ahora, doctora, usted sabe que la primera charla que tuvimos la otra vez, Ujú. hubo muchos mensajes graciosos, al fin y al cabo, ¿no? Porque muchos decían, ¿saben cuántas veces me echaron de la pieza? O se escuchaba de la otra. Bueno, todos de ese calibre, ¿no? Y la verdad que se altera un poco el ámbito familiar cuando hay una persona que ronca con sonidos que son muy fuertes, ¿no? Y yo quería preguntar, sí, dígame, me iba a decir algo. No, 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 no. Ah, y justamente quería preguntarle por este dispositivo, que creo que ustedes son, no sé si titulares de este dispositivo, ¿sí? De avance mandibular. Y cuénteme de qué estamos hablando cuando decimos dispositivo de avance mandibular. Bueno, primero cerrar un poquito esto que vos manifestaste, que es el tomar a chiste un tema como es el ronquido. Claro. Eh, a mí a veces me molesta cuando las personas en general, bueno, pueden hacer chistes, pero a mí a veces me molesta cuando aparece un profesional que tiene la oportunidad de comunicar de manera masiva y termina siendo un chiste en cuanto al ronquido. Porque más allá de los chistes que se puedan hacer, para quien lo sufre, es un problema muy serio, muy angustiante. Es un tema muy serio y angustiante para quien tiene un acompañante de cama que ronca. Entonces, cuando se hacen chistes, a mí no me gusta porque hay personas que realmente la están pasando mal, sufren, se angustian. Eh, es muy desagradable al otro decirle me voy a otro cuarto o te vas vos, o así Ujú. voy de vacaciones o con vos no quiero compartir el cuarto. Sí, Tiene un problema social serio, más allá, ¿no?, de los chistes que las personas puedan hacer. Y sí, bueno, una vez que uno tiene al paciente diagnosticado, para contestar la segunda pregunta, el médico es el que va a indicar el tratamiento correcto. Dentro de los tratamientos, uno de los caminos es el tratamiento con dispositivos de avance mandibular. Los dispositivos de avance mandibular son aparatos que se colocan dentro de la boca, que posicionan a la mandíbula en una posición para adelante, adelantada, y de esa manera se arrastran todos los tejidos blandos, que son los que vibran sobre la vía aérea superior y producen el ruido del ronquido. bien. Cuando no solo vibran, sino que caen tanto que se colapsa, que se aprieta esa manguerita que lleva el aire a los pulmones, que es la vía aérea superior, es donde se produce una interrupción del paso del aire a los pulmones y ahí se produce el episodio de apnea. Bien. Eh, Usted me decía, perdón que la corté, doctora, usted me decía, y un poco lo tocamos la otra vez, y está bueno remarcarlo, esto de la compra online, comprar cualquier tipo de aparatito de cualquier cosa porque te la venden como un milagrosa, y la verdad que usted ya lo ha dicho, es un tema serio, es un tema que hay que tratarlo con un profesional y no caer en esos aparatitos baratos que se venden, ¿no? A ver, acá no es cuestión de si es barato o si es caro. Como todo dispositivo médico, debe de ser administrado por un profesional formado, por alguien que entiende del tema, que sabe de su confección, de su adaptación, del tratamiento y del control del seguimiento de ese tratamiento. No, los especialistas en medicina dental del sueño estamos muy en contra de todo lo que es masivo, que se vende en farmacias, que se vende en free shops. Esto debe de ser totalmente manejado por una mano especialista. Ujú.
To- Ni siquiera por un odontólogo general. Ese odontólogo debe de formarse en medicina dental del sueño para poder hacer un correcto dispositivo de avance mandibular y obtener resultados exitosos, porque si no, Ujú. a veces dicen, esta terapia no sirve, este tratamiento Claro, no sirve. Entonces uno ahí tiene que ir a investigar. A ver, no es que no sirve el tratamiento, no sirve la terapia. Lo que no sirve es quién lo hizo y cómo lo hizo. claro, claro. Y estaba pensando, ¿no? Cuando usted menciona la palabra terapia, cuando hablamos con psicólogos, decimos, nos cuentan que a veces es la pareja quien un poco empuja al otro a ir a una pareja, a una terapia de pareja, por ejemplo. Y aquí también, ¿no? Es el otro quien debería concientizar a su pareja acerca de ir a tratarse, ¿no? Porque por ahí, como decíamos hace un ratito, el que ronca quizás no se entera o no le da mucha importancia, porque el que sufre es el otro. Entonces, aquí es importante tomar conciencia de la persona que escucha y de la que no duerme también. Muchas veces a la consulta el paciente es arrastrado o el mismo paciente dice, bueno, Claro, sí, hagamos algo sí, para ver si sí. yo puedo aliviar esta situación, porque para quien duerme con una persona que ronca es muy difícil las noches. Ujú. También esto sucede cuando esa persona viaja en avión o viaja en colectivo Ah, o tiene que compartir una... a ver, yo tenía una paciente que vino una vez a la consulta y dice, hago excursiones con pernocte. Entonces yo la miro y le digo, y a ver, ¿y de qué se trata? Era una señora que vivía en el sur y que sí. cada tantos meses se iba con un grupo, armaban carpas a la vera de los lagos y claro, o no la querían llevar o su carpa cada vez la ponían más lejos. Uf, Trae un problema que el paciente se siente discriminado, se siente que molesta. No siempre es al cónyuge, sino que también es social, a veces es algo claro. de violencia. Y entonces muchas veces o es arrastrado a la consulta o es voluntario y decir, bueno, a ver qué puedo hacer para mejorar esto. Pero yo quiero repetir y que siempre quede en claro que el diagnóstico de lo que es el ronquido y la apnea del sueño debe de ser hecho por un médico y una vez que el médico indica el tratamiento con dispositivos de avance mandibular, el tratamiento debe de ser manejado por un odontólogo especialista, un odontólogo que se haya formado. Ujú. Uno ve en el mercado ligados a aparatitos de ortopedia infantil, líneas comerciales que tienen dispositivos estándar para el tratamiento del ronquido y la apnea. Y esos dispositivos no cumplen con los requisitos que debe de tener un dispositivo de avance mandibular para que sea eficaz y para que no altere alguna otra parte del sistema. Porque muchas veces pueden quitar el ronquido, pero le pueden traer al paciente asociarle una patología o de articulación, de las dos articulaciones de la mandíbula, Ajá. como un aparato de ortodoncia y al cabo de un año de uso al paciente se le movieron los dientes. O sea, tiene que cumplir con un montón de requisitos para que contribuya y le quite al paciente el ronquido y las apneas, pero que no le enferme otra parte de su sistema. Bueno, eso es un tema interesante, no solamente porque usted ya nos había comentado que cada dispositivo es acorde a cada paciente y no son en general. Me había dicho usted que esto es milímetro a milímetro, depende de la boca del paciente, ¿no? La vía aérea tiene un punto exacto en el cual se abre. O sea, más avance mandibular no significa más apertura de la vía aérea, sino que una vez que nosotros encontramos el punto exacto de apertura de la vía aérea, no tiene sentido seguir avanzándole al paciente la mandíbula, porque ya se le abrió la vía aérea. Ajá. Entonces, es fundamental que ese dispositivo de avance mandibular, que debe de ser hecho a medida del paciente, el profesional que lo realiza titule el avance. ¿Qué significa titular el avance? Medir la capacidad de avance que el paciente tiene con su mandíbula y saber en qué porcentaje va a mandar a confeccionar el dispositivo para que sea eficaz. O sea, no es, bueno, pongo la mandíbula más o menos adelantada. Claro, sí. O sea, es muy específico. Entonces, por lo tanto, el profesional debe de estar formado. Ujú.
Si bien es una patología que diagnostica e indica el tratamiento el médico, el odontólogo debe de saber con qué está trabajando, como en todas las especialidades, ¿no? Doctora Poletti, la derivación o la información que tienen sus colegas está a la altura o muchas veces, o cuesta todavía esto, falta instalarlo esto. A ver, en el mundo esta terapia, este tratamiento está completamente instalado, está completamente desarrollado, hay muchísima industria alrededor, o sea, tenemos en el mundo más de 100 modelos de dispositivos de avance mandibular. En Argentina cuesta un poco más, en Argentina todavía recién estamos empezando a difundirlo y a que esto, pero los médicos más actualizados están al tanto. Bueno. Cuesta todavía, o sea, todavía tenemos mucho camino por andar, por Claro. difundir, pero los médicos referentes saben de qué se trata y saben que estos tratamientos son exitosos en manos entrenadas. Claro, totalmente, porque aquí luego de 20 años de programa, nuestro programa está totalmente instalado en la agenda de la gente que se ocupa de la salud, y la derivación responsable es uno de los temas que siempre intentamos tratar. No, uno que este paciente es mío y lo atiendo yo en todo. No. Cada paciente tiene que tener a su especialista, especialísimo, entre comillas, para tratar su tema, ¿no? Porque ustedes se han formado tanto para que el paciente al final tenga un tratamiento adecuado, ¿no? No es simplemente tratar por tratar. A ver, esta es una especialidad que requiere de la intervención multidisciplinar. ¿Qué significa esto? Es una patología que tienen que trabajar de la mano los médicos, los odontólogos especialistas, los kinesiólogos, o sea, todo un equipo, porque a través de un dispositivo de avance mandibular o de un CPAP, que es otro dispositivo para el tratamiento de las apneas de sueño, lo que uno consigue es tratar a la patología, mejorarla, pero no vamos a tener una cura radical. O sea, el día que el paciente no usa el CPAP o no usa el dispositivo de avance mandibular, por ahí no va a tener tanta apnea, no va a roncar tanto, pero no es algo que uno le pueda decir al paciente, usted lo usa un año y se va a curar. No, claro, es calidad de vida esto. Es A ver, calidad de vida, es prevención de enfermedades que se asocian a la apnea del sueño y requiere sí de un tratamiento multidisciplinar, o sea, de varias especialidades en pos de la mejora de ese paciente. bien. Doctora Florencia Poletti, muchísimas gracias por atendernos como siempre, con la buena onda y la calidez que la caracteriza. Y recordar que la primera consulta es sin cargo, lo cual no es un dato menor para los pacientes que puedan acceder. Así que bueno, un placer escucharla como siempre. No, estoy a disposición. Les mando un abrazo. Que tenga un lindo día, doctora. Gracias. Bueno, linda charla como la anterior, muy instructiva, profesional, por cierto, y eso es lo que intentamos, y lo hacemos, no es que lo intentamos, lo hacemos, de tratar con profesionales idóneos y cada uno en su especialidad. Y la verdad que para mí fue un placer poder, y lo es, difundir este tipo de tecnología. Yo no sé si llamarle nueva, creo que la doctora me dijo, bueno, en los primeros países del mundo esto está instalado en nuestro país, falta mucho, como decía bien la profesional, pero la cuestión es que esto se machaque en los oídos de las personas que sufren y también en los profesionales de la salud. Fue la doctora Florencia Poletti, especialista en medicina dental del sueño.